Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó mouka loiyóre asé kissú hotá hoibar héndilla mikká. Ói hísabe añí dhaktor sábor hotár maze kissú izafa hoibolla dhaktor sáb icára di don hotár maze. Ehón hálotor uore eriya Mog bagi Arkanore kobza goijjé. Kobza goillé yó aijjó Mog bagi. Ítara zennán sar Mog bagi. Ruáingare hókkottú maárum gorí faijjé militari diyóre, hé? Militari diyóre hókkottú maárum gorí félaiye, Ruáingare decára gorí félaiye. Tarár mein moksod ziyán accíl, militarittú abar háli diyóre Moge Arkanore kobza gorí félaiye. Ítarar erada óilde, ítarar plan program óilde, Bormare duñraiyóre, Ruáingare duñrai, tará gaa gaa Mogor dec banaiyóre Arkan iyanore hoón. Ítarar mein moksod ídiya. Tóile ehón Arkanore 17uán townor maze, 17uán cóoror maze tará 14uán kobza gorí félaiye. Ítara nize nize buzé de añára eggúa Arkanor girós, añára eggúa endilla party íba, dec ekkánoré hókumot gorí fari de, edduror kabel. Tóile añáráre duniyai accept goríbo. Ítara thaijjé de endilla. Ítara kéyal goré de endilla. Kiyólla Ruáingare duñrai félaiye, Bormare duñrai félaiye. Ehón bari duniyaittú bana accept gorá. Mogore yián Mogor dec buli hoiyóre. Tóile duniyai de honó ítarar plan híbar maze auiyan ó. Duniyai de asé document sobut sára, inde gobacá ki bekkún tuaibó, tuáñra Ruáingar hókkottú kiyólla maárum goillá. Ruáinga de honó aijja noiya gorí háma gidde no. Ítarattú agor accíl de ekkán hók. Hári loiyé de tuáñra, ar hári loó bái de íba de íba de Mog. Yián de asé duniyai ehón age no zaile ehón fakka gorí zane. Ar Bormaiyó zane yián. Zane. Te ehón kule háli hotá óilde, dhaktor sáb, Moge ziyán erada gorí tará de asé moksod rakíyóre goijjíl. Ruáingare duñrai, Bormare duñraiyóre Mogor dec banan. Aijja foijjonto só, 14uán cóor kobza goijjé hoilé fura Arkan tarár kobzar maze. Honókkan dece, honókkula damba gaiye, honókkan de asé duniyair honókkan de asé dece Mogor dec en hoiyóre honó accept goijjé né? Ar Mog uggúa uggúa legal party en honikka hoiyé de asé né aijja foijjonto? Arkanore kobza gorí baade yó ódde Mog bagi, ódde terrorist group. Buijjó né? Ódde terrorist group, ódde Mog bagi. Aijja foijjonto fura Arkanore kobza gorí baade yó ítara uggúa legal uggúa party en honikka hoiyé de nái. Taráre tará hoódde. Te ehón Mog bagi ókkole ar Borma ókkole fakka gorí zani faijjé de, Bormaiyó Arkanor maze de asé, arbar yián Borma hókumotor maze rakíbolla buliyóre, tará zodi ham gorí zadde óile militari hókumotot goi, ar uggúa oinno NUG hábi hókumotot goi. Ruáingare Ruáinga mani loi za foribo. Mamala, Ruáingar mamala ehón eddurot. Onora bekkúne dekóra. Ruáingar mamala eddurot. Ruáingare repatriation, repatriation hoódde, Malaysia hoór, ute hoór, ite hoór, Bangladece hoór. Ruáinga zodi hók sára no zai óile, ere honó maikollal Ruáingare bola zai loi zai no faribo. Kiyólla Ruáingar mamala eddurot ehón. Ruáingare ham hók dói za foribo. Ami cétol nai hoói de dhaktor sáb, hók dóiyattú borabor diya foribo, lekin loi aiyé loi no zanibo de. Dor lagedde añáttu ki zano dhaktor sáb? Kempor maze ende matá gona hawar thiañ dile mottor bosór gorí zaiboi. Zendilla yar age bácon sorar maze giyé, bái sobut onora monti. Bácon sorar maze 5000 thiañ dóri diye mottor giyé. Zaiyóre guzoror ere. Te yá yó, militari hókumot de 24 gónta killing goijjé. Sina diyóre de asé, etor maze, hé, Bangladecor de asé, biraiti de asé, matá gona family, edunot dóri dime hoile mottor, bosór gorí zaibi. Gile mottor, lai íba hano giyé de. Ruáinga zedún demand rakíle bekkún hótom ói zaibo ekkuare. Añáttu dor óiye de yián. Baade yó, Ruáinga zodi kátti thík gorí tíai zai fare dóile, Moge zodi Mogor dec banai de saile Ruáingare laibo, hók hámaha diya foribo, tar babottú diya foribo. Buijjó né? Bormaiyó, hé, ítara zodi Ruáingare wafes nizar dóile, militari hókumot óile yó Sina óile zaibo goi. Ruáinga zodi demand ya din rakí, endilla zodi rakí, kátti thík gorí tíai fare dóile, ítara to hámaha Ruáingare Ruáinga hók mani za foribo. Ar NUG hawai hókumotor hál deikkó né? NUG hawai hókumotor insani hókuk fáñr maze ham gorédde Awami Umi. Awami Umi e nize zaiyóre Ruáingar accept goijjé deikkó né? Ruáingar genocide dé maze aiyóre íte perecani zahér goijjé. Ruáinga uggúa Ruáinga e dece uggúa nosoli koume hoite mainní. Ar uggúa maiyafua. Ódde insani hókuk maze ham gorédde Kula Tambaga Luk Koume maze. Íba yó salam diyóre hoide deikkó né? Kiyólla NUG hawai hókumotor maze beci bák elomdar manúic. Siyasotor ítara buzé. Ruáinga sára ítarar mosala hál no óibo de yián ítara zani fariyóre, bekkún ragottú tará accept gorí félaiye Ruáingare Ruáinga hoi. Yiánor maze Moge Bormaye buzón guzorer, ere guzori gola fari faribi de. Honódin yián cancel gorí no faribi. Buijjó né? Duniyaiye honódin yián inkar no goríbo. Ruáinga óiye de suitta de yián. Kiyólla parliamentor maze faisala óiyore onno zobanor maze Ruáingar hók diyé de. Ruáingar hélaf honikka abas no tulonor zoriya Ruáinga hók faiyé de. Buijjó né? Yián insáfe, kuwótor hañsari, Parliamentor luddor faisala loiyóre Rohingya hók fail de. Tuáñra zani fúniyóre, moksód rakíyóre Moge tuáñra Rohingya diyóre, giya military hókumot diyóre hók maron gorí. Duniyai fakka gorí zane ehón. Ar Anikka Mog zin asé, Mog bagi ókkol, ine honódino no manibo tará. Lekin e hotá manile daktar sáb, Mogottú Rohingyare hámaká loi za foribó, Rohingya sára Mogor moksód yián fura no óibo. Zotobar kobza gorí gorók goi, hé, moksód yián fura no óibo. Ar Rohingya Mog loiyóre mili táa foribó de yián ebberetté ica. Arkanor maze zendilla Mog loi mili aiccíl, endilla dóde Mogottú Rohingya loi mili táa foribó. Rohingyare alek gorí hono Arkane yián no dibo. Buijjó né? Iín de arek part, zeddúr dekír diye, ódode, zeddúr koum asé. Añctho koum accíl, Rohingya loi duk gorí bad diyóre tará háñtto koum tórat di. Lekin tará bahuti mona foribó añctho koum ere Rohingya asé. Iín bekkún ódode age zaiyóre mili zuli táa foribó. Mili zuli táibo hoódde ekkán hotá asé. Rohingyattú Rohingyar fisór laçí ibá mozbut raká foribó, daktar sáb. Mozbut raká foribó. Rohingyattú átiyaror guruf ibá mozbut raká foribó. Kiyólla iín óilde januar ókkol. Jongoli januar ókkole ze hono woktor maze, hono thaim sára insánor uore hámla gorí fare. Dekó de no ni? Insánor uore hámla gorí fare. Tóile ítarare juab dibolla buli laçí mozbut raká foribó, fisór Rohingyattú uciyar ówa foribó. Buijjó né, daktar sáb? Ar Rohingyaye, hé, hono dino Arkanor maze Mogor dec banok ya Rohingyare, ya Mogore ta asé duniyai accept gore Rohingyar partire, Rohingya sára hono dino dino. Rohingyar murubbi ókkolore lagaiya duniyai age no zaile ehón fakka gorí zane. Ehón zin madrasar maze modot gorer hoór, hotá ebare ono hoór diya nai de. Zin modot goriba hoór, iín ki hoi faro né? Mone hoiyóre to gorer de no, daktar sáb. Duniyair dase support loibolla, Rohingya añárar máte mili zuli soóya, toóya. Hé, Rohingyare dase Muslim hoiyóre añára mani faijje soóya. Rohingya hoite añárattú diya no forer. Iín beci lamba maáni ókkol uçé, itará no hoileyó maáni uçé iín. E Musolman hoiyé de dur maze itará razi ói giyé, itará añárar máte mili zuli ham gorer soóya honna. Iín duniyaire dehái, hé, Rohingyar support iín dehái, duniyaittú ta asé sára ziyán sar yián hásil gorí fela saá de. Iín beci motolobi Mog ókkol, Anikka Mog ókkol iín. Hoitto dator gura gura buddí iínottú. Tará yián hásil gorí fela saá de. Iín mone hoi gorer de no, daktar sáb. Ar eçé to zulum gorer de iín age uçí aito, ehón uçí no aiyér. Zulum to zari asé Rohingyar uore. Iín Rohingyare mojbur gorí félai de. Decor bútore asé de iín mojbur gorí félai de. Tuáñr muúntu, añár muúntu dui sair zonore mari de, dahá dóile, tuñí itará zendilla hoó endilla no hoiba bái. Añí endilla, itará zendilla hoó endilla no hoiyum. Endilla gorer de. Buijjó né? Endilla gorer de. Ontu dóri aniyóre, itarar muúntu hozonore zogora di dahái. Dehár. Tóile itará ó mari di, añára no hoilé itará zeén goittó hoór, hoitó hoór, no hoilé to añára mari félaibo. Ei hísabe hoór de. Háleke Mog bagittú moksód yián no, iín dite mone hoór de no. Itarar moksód hásil goríbolla, iín Rohingyar support deháiyore duniyaire, Rohingya no diyore bana Musolman óde dur maze, ham, ói, banaiyólla saá de itará. Iín Rohingya bekufili goríbo de. Lekin iín deki de añí de mojburi. Te mor buzá mozin, mor ekkán opinion eriya. Ehón ziyán mamela soler, hás gorí Rohingyar mutallek, añárattú duniyar oinno mosola ikká zai no farir añára. Yían fisottú age nizor Rohingya koumor mosola zeén asé, yíanor mutallek añárattú báfa zinda gora foredde. Hásatan Min Aung Hlaing e Rohingyare repatriation goráibar mutallek hotá hoileyó, Min Aung Hlaing de asé Sinar matahátor maze Rohingyare repatriation goráibolla saá de. Min Aung Hlaing e foila cúrur maze Kula Tamagar faisala no mane. ASEAN-or de asé yar age professional measure hoiyóre fañssán accíla loiyóre de asé, ami incá goijjíl de ekkán no mane. Buzón né? Te tar mani Min Aung Hlaing e de asé Sinar théla loi, Raciar théla loi, Kula Tamagar faisala loi no mane iti. Endilla ódde óile Min Aung Hlaing e Rohingyare repatriation gorar de endilla óile, óde óde Sinar under e goráibo. Sinar under e gorar de óile Min Aung Hlaing or ó agor banaiya kanun ziín asé, 1982-or kanun adde, Township Policy Bong Chika Upote óde ziín de asé Rohingyar moutor kanun. Ze kanunor zoriya Rohingyar hók hárai félaiye, decóttu nelaiyóre de asé genocide gorí duniyar rasta rasta dorbodor gorí félaiye. Kanun hín, hín mozin. Tóile Min Aung Hlaing e repatriation goráile óde óde hé mozin goráibo de. Yar agottú 1978-or maze refugee fargail diya yó Bangladec loiyóre de asé ziba MOU saicúk gorí repatriation goráibolla goijjíl. Yá yó de asé, hé, Rohingyare Rohingya hoi mani loi zaiyóre de beimani goijjé. Yar baade, 1993-or maze de yá yó beimani goijjé. Ehóno abbar de asé Min Aung Hlaing e de asé Rohingyare nizaibolla toiyar. Tar mani Rohingya dec ittá de yián guarantee. Zodi e dec ittá no óito, Rohingyare hono dino añí no loiyum, añár decor manúic no hoito. Yián hoi no farer ite. Kiyólla October 1800 tarik hoóde, tammain hoóde zinis iánore, story re duniyai de asé inkar gorí no faribo hono dino. Etolla Rohingyare hamar Miyalang ot loi za forer. Tó loi gile, ite furan kanun hín mozin, yar agor Bangladec zere de asé repatriation gorail de MOU, saicó ke mozin nibo duwa. Tó kanun un aijjó no bodole, bodolibar hono hotá nai. Buzón né? Endilla óile hozon Rohingya iye de asé hók faibo, ar hozon Rohingya hé dec ittá bonibo. Kanun hín estemal goribo de barbar ite dahái diri. Ar decor maze lamba thaim loi tákil diba foribo, babottú táka foribo, ammi to ma foribo, tottú táka foribo, babottú táka foribo, mattú táka foribo, wagaira wagaira kahani. Fottí din hoódde fúno. Endilla óile dekí de añí. Min Aung Hlaing e Sinar mahatát maze Rohingyare repatriation gorat óile Rohingya hók no faibo. Foila cúrur maze Rohingya hoódde koumi nam yián no faibo. Tattún aró betor, añí dekí de añí yar age hoilam, Amerikaye ehón dakil dibo. Acanok Amerikar torfóttu de asé delegation uggwá goto hailla Rohingya refugee maze giyé de onora deikkó. Añí buzí de yián Rohingyalla buli beci ekkán, mani Allar rahámot yián buzí añí. Kiyólla Rohingya sára, kúlat maga sára, UN sára, Rohingyar mosala yián zodi honikka hál goródde óile pakka no óibo. Ar zeddúr Rohingyattú hók faa forer, héddur no faibo. Amerikare, UN ore Rohingyattú yó zorurot, Mogottú yó zorurot. Ar dáttu Moge Arkanore kobza gorí félaiye. Buzón né? Moge Arkanore kobza goillé yó aijja foijjonto Mogor dec hoiyó duniyai accept no gore. Mog uggwá Arkanor de asé zimmadar en hoiyó de asé duniyai accept no gore. Mogor zibá ULA asé, AA party asé, ibáre de asé Tiyawi party hoiyóre, aijjó duniyai accept no gore. Aijjó de Mog bagi táki giyói. Arkanore fura kobza gorí baade yó. Buzón né? Tóile Mogottú yó Amerikar zorurot, UN or zorurot, kúlat magar zorurot hísabe Rohingyattú yó, Rohingyar mosala yián hál óibolla buli UN or zorurot, Amerikar zorurot. Ei hísabe Amerika acanok zettór maze delegation uggwá refugee camp or maze giyé hálotor uore za foijjé,